sina me tingchu hang teu na, ne gu wang ze kebamme tu me teu tu wi ze dam kai e. De, ali, ra ketu kesa di, wa di, chibam tesi di, kedi mui lu mak ge, pen di, wa di, lai di, ha di, arrangement di ka mui mak ge, chide tu, si tu lu kai mi ma ne, ali tu, da ting kai ra pui cham tu, ting kai ra a gu chi bam, kun sa ka ma tang teu ze, ting mi sui, ting ting lu kai, chi bu ting kai i, tu wai. Welcome address ra chun mui ze ka dau bo, Tingwang tu tun tu e, le ba mai, ni na pu ting pui bu ngau lu hai dam tui ra wang tu ze ni. Ni wang ze kebamme hang teu tu ze, welcome, chun pui bo, a dau hai e, chi tu ting hai i tu, te ma ni na kam na de kam na, king ring hai kebamme hang teu tu, an chi ni, chi tu Tingwang ze. Chada, anui gu doctor pui du, peting pei di lui gum ze pa ne, ting ge teipui gai, zene kahedaube sam, te na du, i ze hedau lube sui sam sai, i ne tuak sang de lei. Anui gu hebang sara peting tat keu mak pe suage, mak ndu gai si gai ra da. Aige, zuchi gai ra, anui kakge ze naka chibe wang ze bambe. Chi mak la lu, boli la lu da, nda hangge gu da ze. Kane zu, anui hangge de kachibe da, chiziene kachibe gu ze rang gai ra da. Zuchi gai gu, wang gai lu bamme, anui keke zi de chi mak kat ta da da. Chiziene, keke zi zu chi mi gai ra. I pe zi kia kewai gu, ene, puinung bau, penui sui ibe kekat chu hungbe, sam penui ba ge zu bala gai nei lei, kacheube bambe ziegene puinung bau lei ze, peting, ze, da mak sebe da lu ko ra da, i hangke zi kia keu gu, zene, penui ram zi zu rang gai gu, penui kau tew mei ya, ya chi kam mak ka kane, penui zi kia lia gai ra da. Rai tube ge, anui gu hebang paube pui, Paurang Tewtuile Neume, pa Mahur gene da. Sapai u mei. Zai, zai sing ge, pekang zang tew ze wang gaibe, pelane zi kang lia gu, Karang Sammile Nriamme, pa mpoi mpui da, pa ne anui gu hebang pau pui sai, sui wangbe kang zang tew da. I, a riamme mpui da. Pau chai sing ge, Nche Lungle Neu. Hangkat tew ze nguang chang ai ze bam. Pui ni ma tew ze nguang chang ai ze bam. Nking lu se du nking nei dai, nking nei dai ze keringbe sama ne, nking me lei, nking lei me lei ze kacheube ze, pa ne rang ai be lei gum ze, i du da, tingmik kereu sa bam lu se du, sa du sa kam lau lei, ze rasam ne se rang ai da. Pau ziegene namai tingnai mipui ge du, ne ram ze lu kei di gu ne, ai Tingwang sam rang kei dibe keringbe sam sai de ra, ting yibe na, riamai de bibe ziegene, rai ze ne ram bi ze lu kei bau du tuâ sang lei, zai kellum de lei, zai raitube ge, aige melui ga ze melui kantabe, mipui Tingwang su kellum da, na, pakenabe ge anui tingna mui ze bam gene anui chu ri pat kaibe, anui zene tew ze lung ra hang, tingna se ge du, zai meramme bakang ge bam gene du, anui lung zene tewbe ngau ra hang, anui peu Tingwang melui ga ze melui kantame peu ne, pe na hunglangbe kena du, anui Zeliangrong du, anui mikun ra chime ram du nsi ai ra. Anui pau haipau zu de nang menai, anui peu ga de leu du, pe bi gene penai ne, anui ringting yibe ge anui chu kemuibe gene, kebabe ge ngua kaibe ziegene, penai su kellum de lei. Zai aige, a pechumme tew ze, Zeliangrong Heraka Mipui Body gu, North East India gu President, Zeliangrong Heraka Association Nagaland gu President Secretary, zai Zeliangrong Heraka Cultural Youth and Organization gu Nagaland gu President Secretary, zai ne ram aige, Zelukebi gu paipeu, kela deipeu, Zelukebi gu hepuibe lam gene, President Secretary tew ze wang kebamme, zai aige misi tew ze bamme, Doctor Tasilezi, zai aige mipuime kezei, mipeume kezei, mipaime kezei, milaime kezei, mikanggia ketewme, mikiname lungwangbe ramme, buane ramme, Tingwang sam du, hung ze, ngking ai lei ze, nza ze, ngking lu mu du wang ai kedai, zai ngking mak du wang dai. Tewmena, namai gu lungsang dui tariam ge, wang ai kebam lei num pe Tingwang ziegene, haimena su kelum de lei, kelum. Anui gu tariam â kereu seruk mai ge lui da leu du, lu sa ze anui ramme ne hungzube ziegene, namai ze lukebi, ze kereu sa, luke keu suna, kum changna ze kai mengeu, namai keringbe mai, ne anui gu nalang ra hangge, rasam ne du ra di lau da. Anui mâ tew di ga, mpungpai ne lei rang na he, railangbe ge ring, chai, ring, chai, ring, ne ram wa le cheu sa la lau. Diga anui gu ze tabam ze nggam gene ring, tening gene chai, tesan gene ring, ze luke town gene chai, ai diga anui gu kamme du i du, a lung hanei ri bam de. Leu du aige anui gu secretary peu ne rang dege, aize medai run ta ra ba, a lung hanei bi da, nang lau, dege. Kebai riam bau, luai ra hang du peting ram pe lak lei ze, anui medai run ta lei, dege, i a lung â, kechina ke kangke, bam na mâ ta tew zu pe tina, ring ne ka kap ra gu da, kane ge lei, chaibe ge gu kap gu da, sebi i a lung â ning bam lei, chida ringbe sam ze, ne ram, ze luke bi mo ne tewpui de lei, pau ziegene, Hera Tingwang ziegene, Tingwang chu anui ketuabe, haimena, mbak pei ke lei. Chine anui mâ ta tew leine ge, Hera kama, kat mak za kechum, kechum mak za mengeu, mengeu mak za sena, cheube keringbe tâtew lei. Pau ziegene aipau gu sambam keringbe ze, tewpui ai bibe ziegene misui lei. Zai chirunne mak ge, namai tingnaimipui ze keringbe mai lei, Hera kame gu tingnaimipui riang ge du. Nzinai kedei mei da, namai kering mai lei. Pau ziegene keringbe sam ze, lupat kai ra Tingwang ne du, pa ning di la lau de lei, sebe, i lu tau de lei. Misui kesang de lei, sa du sa ngam la. Anui ziemmena ne, riamaibe tâ peireige du, tâtew wang ra, Tingwang â tâtewchibe peu lei, kaseube ze, anui haimena ntewmena ne chi lei. Pau ziegene namai du, anui ne num mak penai, hegui makbe ge, aigume târiam ze tew wangbe ze, nang i anui ranchi mak lei. Tingwang ranchi lei, Tingwang hingnam lei, sebe, anui ntewmena, ai wang kebam leine lu tew la lau de lei. Pau ziegene, misuibe ze, sa du sa ngam lak ta, Tingwang ne anui du, pepum luising ge ngua da ze tâtewbe ria gum ze, anui na tâtew wang la lei, sebe ze, pe gu keringbe sam ze, chuna, hî sing ge pau ra, peting chang di de lei, kaseube ze, i num kami lei. Pau ziegene namai anui tariam tew wang ze bamme luage, sa tat te bam da, namai ningnui mâ suage i ne sap kai ze bamme ze, aipau rasam Tingwang ki gu sam keringbe rasam ze, i ne a ning ne sepau ku mak lei, Tingwang ki sam, Ranipui dage, Gaidinliu dage, Tingwang ne rang ai bibe sam ze, namai hingde le sigene du, Hera le samrang gene du, anui chî ze lung ra hang, pau chu ra peting chang di lei, sebe ze, anui ntewmena ne chî de lei, zai anui aipau chu rabe ze, tingkum 50 years ne anui ra katew wang de lei, kane, aipau rasam ze pau chu mak bam rei lei. Kale su du mai anui 50 years chang de ga, North East dui ze anui pau ra Tingwang ne peting peibe peibe, anui pau chu ze tat ruaibe ruage du, Tingwang hungkanggiabe ziegene, anui dage chuna tepuak ting da kale su du, ting ne rui ze mpui tat tau lakbe du tew ma, zai mpui ki ge kamsennam du tew ma, anui i ne za tâ nang ai lu lei gum ze, penam sang ne tew wangbe ge, anui num mak penai gui mak gene, tâ ze tew wang lu de lei, namai kaplangbe tâtew ge du, num makbe gene, kenu sa rai dibe ring kacheube ze, tâtew du lube ziegene du, misui kandi de lei. Chiziegene seu makme leine, danai ze Luki town ge, ngking hangge wangchang lak ze wangchang lu makme leine, ba ketuan lau, sebe nui du tew leu lei, kiamai la lei. Keke a la rei, chida salia ra da. Jalukie town ge le ze, ne ram Jalukie bime bau misongga wangkeu da, ne Jalukie town ge tew lu bau lei hang bai la dai ge, misui sang da. Aigum ze kat kat tew sam kat lu kat mui kat tew chi ra hangge, Zeliangrong me dage, Tingwang ne pe zai langbe, sungkling mui kat tewbe gu diseibe, pei ai bibe ziegene, aipau gu tariam ge du, anui, kat kat chu ngua, helua chi zai ge, disei ze, Jalukie town ge nai bi bau, wang a ruai de ziegene, ngi su tuan di lei. Seu mak mak ne sa da da, i ze pe pi bam sam ze. Namai i ningnui suage rasam sa rabe ze, i ne ma ning mak lei, seube ze. Ketei rabe ze, i a ranchi ne ma, chuna i ningnui suage sak kaibe lu ga, i mei ze kum sak kai bam le se du, rangpat ra lu nai, sam keringbe peipat rabe za, Tingwang ne lei, kaseube anui lu tau laube, i ra ne lei. Pa ne rang ai da Tingwang ne, Rawang, dairin sam tau mai, thai mak mei ta lai ri chang kang e. Kalung sina ning pa mai kiu mi dui rai gai hang e. Ele anui kenu, tichu le le na se te lei. Rawang lairik kacheube ze Tingwang leisi. Ncham thau mai, cham thau mai, ketei chu ba. Thai mak mei ta, chi makme ze, lairik cham hang e, ketei gai ru lei, kacheu lei. Kalung sina ningpat mai kiu, pelung sia ze ningpatbe kau a, mikdui rui gai hang e, pe mikdui ne kie ze bam lei, kacheu lei. Chipau ziegene anui Rakame gu numai bang sa chube ze, pe gu Tingwang gu bang, Tingwang gu leisi kibe, pe gu hingde kibe anui sa chu ra hangge, Tingwang ne order tei dibe, kenu anui gu, ta zu aipeu ne rang da, aige, anui mi ntoibe ze parimba sa li zu nai da, leu du, peleu rang ze pa, peruak wangchang lakbe ziegene lau da pa tewlia mak ta da, leu du chi du anui tewlia gu lei seube anui a hingkik tau mak mak ne, rang ai ra da. Rakame gu, Hindi gu page number 112 ge, anui haimena ne chi kau da, Herakame heruage, Hera benai anui ziemmename wang karu lei, pau ziegene, heruage wang neibe lua wang ai, tat neibe lua tat dai, aseube du, Herakame gu hingde mak lei, zene pui ga ni pui ga di ne rang da, aine heruage wang lu. Tingwang ne, Hera leine chu command tew a rang ai da, wang lau kacheube, petewmi ne wang lau, Hindi bu gu question peu zene. Tingwang ne rang lei, peleu rang ne rang ai kadaibe ze. Aipau gu keringbe dui sak ra hangge, Hera ramme leine gau, ziemmena hang runne peikeu ku mak lei. Kecham chamme Hera ramme kedeirei ge kebam lei du, aipau gu keringbe dui ze, sak neime leine, wang lu lau ze, heleu rang gene Tingwang ne order peikeu di lei. Chipau lei ze nalangbe ge anui tew gu, kane ge anui pipi bang ge anui, Hera ramme ketewbi ne wang mei kaseube gu, perimba chi ra hangge, heleu rang ne rang lei. Sera ge ta wang a mo, tai mapui dui luangzang na hai rui. Tingkau zai la, ndi zai la, panti lung bam mi e. Hera ramme leine gau, seda sera keta, sebe ze. Sera, Hera ra ketabe ze nrung pa ne, Hera ramme leine, ze gu, la ge bamme kedeirei ge, wang a mo, sebe ze, wang kam lu lau. Tai mapui dui luangzang na hai rui. Tai mapui dui, sebe ze, mak dau du chai dai makbe, ringbe tim dai makbe gu, hedui ze sak ra hangge, wang lau, sebe lei. Da tinggîmme ne, Tingwang ne order tew di ziegene, Herakame heruage, Hera ramme wang lei, kaseu lei. Aipau gu keringbe sam ze seu ra hangge. Tai mapui dui, zang hang rui ze lei. Chai makbe gu keringbe dui sak ra hangge ze. Rangbe ziegene, Hera kesiabe ram du, kibe ram du, anui ne ngau chi makbe ram du wang lei. Pe wangbe ziegene, ranipui ring bamme ting ge. Herakame heruage wang ne, anui gum gu kemibe kau. Pe pum chi ma, samsang lei sa ma, pe camera ta tew bam mei, zena lungneu tew bam mei, kelum ki gu rezie ka'nchibe gene tei mak ge, heruage wang ai de ga. Hera ibe ramme lei chi ma, sia lei chi ma, nia pe kau lei ngau ku mak ka ga. Chigume du, tingkai ki tau ai mi pum nu dau de ge. Ketew keneube du pat lei. Pau ziegene, Herakame heruage, wang a lei di za, nang ki gene zuapatbe gene, mi pum chi lu zuapat lau. Hera chu lu tau lu lu pat lau. Tewse Hera ram lei lei wang heru da ga. Chige anui ngau chi lu mak ziegene, hingde ze tei mi lau, chipau hingde tei mi dezaine, Hera ram ne nang chu hing du lei, kaseu lei. Kane ga anui ne, ndui pung ge wang le su du ning kelam tiang ma, nsei ma, kelum kiu rezie tei ma, tew ne tew, sa ne sa, ngeu ne ngeu lu, sa ne nebe sa lu, tew ne nebe tew lu wang de ga, mi pum ze ka ba de lei, chia, ka'nchibe ge chang mak lei. Pau ziegene, mi e ba ai da de ga, meramme zu mi chu ta nei lei. Pau ziegene, Abraham lei du Herakame gu heruage, kelum kiu rezie ka'nchi ne wang kam lau, aseu de kechingme rangkeu de lei, neipui ra neipui ne raibia, kane anui nariame ze nai dege, herua pung ai na kau rai a se, herua pung rai mak ge, ndau rabe gai di dipeu ne, anui dage Hera ne nggia zu bia mak wai du, anui i kau lei. Anui ngkie la ge lei ze, heram tat rabe ge lei ze, tewsak meneu ai di ga, mâ keda ra ram du anui du pui keluang nei lei ze, puipeu ne lei sa diak lei. Chide gume Herakame ruage, nchi ze wang ra kacheube ze, anui chi ra aize rai ze, aige kantaube deu rai da. Chize anui gume ze, chaume anui pum nu ze wang la se, chaume pe pum rei mak ge wang la se, cheube, zina du neu kam la ka, chau gume, Hera yibe wang la se, chau gume Hera siabe wang la se, anui chi makbe ziegene, kenu anui gu kansipeu rai da, heni zene, kesiabe lei nu kekak ra. Tewse duai ba mi dua hing kau. Chidage mi ngau ze, anui ruage, haimena du tew nchi ra. Zai pau pelim name zene, kesiabe leine tat ra, anui dagene deu ra, anui pum ge gi tau ra, seube ziegene, ai kai ku lei seube rangchie da. Daze kenu anui gu, Tingwang lun tew rabe mpui, anui gu hingdi kiapui ne kiamchi ai de kia da, chine i pe pi bang tew sa lei. Namai anui keringbe, tingmik mai ge keringbe sam de lu tew ra hangge, Tingwang hingde ge, leisi ge Tingwang lun tew rabe mpui, kenu anui gu, mikina ne kia lia ze bamme luage, anui ne pi wang ai de rabe, pi nsam ai de rabe, Tingwang lun tew rabe mpui, samdum kechum kacheube ge, anui pi wang ra lei. Acheu zaine, Tingwang dage wangchang dai rabe mpui de, ngkau lau zaine, kesiabe mpui leine sau nan ze, kibe mpui suibe du rang lei, zai ge, sam kedum kechum rang lei. Na siabe ze ngkau lau, anui hingde leisi ge kia la da. Hingde leisi kiabe ne peria de mei nune, anui telung ge lung rabe pekau la mei ga lau, kakene anui bau. Ai, kia ne dau da, cheube, siabe ze aigene limit tew mei nune, anui sui a kanang lau. Sui ra. Dega anui a ya, mai sam ne hingde gu lei kia kia de anui zalua ge. Kane anui sui mi sui mak se. Sui ra kanang mi nang mak se. Aine chau ne sui a gu se. Anui ne, kane anui sui mak ge sui. Pau ziene aine lungbe bam kanang lei zeu lei. Na kai i sabe luage conference gu speech pei mak kau. Asam ge lei ya cheu sa sa re. Hingde bu rau dibe ze, anui ziemmena sui ra hanggene, aige Tingwang gu samdum, Tingwang lun tew rabe gu samdum ge pa rang aibe ze. Pa anui du hungbe ziegene, anui pelui gum ze anui chu ndam gai lei. Zaine, chirunne mak ze nggia zube gene, ziemmena du pa hingde pei gai lei. Pa hingde pe dage wangchang dai rabe, mpui pei gai chi lei, be du, anui pui ne rang lei ze, samdum kena ge la sui he. Kane ge anui pa hingde, cheu zalua mai kelum sang kelum mai ga, keria, pa hingde tew pui da, dau di mi dau mak lei ze. Pa ta tew se. Sui ge reza ke tew nang se, ai ra sui samdum ga, acheu zene, Tingwang dage wangchang dai rabe mpui de, ngkau lau zai a, kesiabe mpui leine, be ge ze ngkau kau sia se, ke riam keu eng ke. Ibe mpui riam keu rai ne ke. Hei. Ngkau kau se ibe ge, deseibe, kehungbe, kanggiabe, lunchibe, pelingtewbe, lungsangtewbe, heguazeutewbe, aibe ramme ibe la lau da he. Aine siabe ngkau se. Hemimeube, helungriaksiabe, kangangbe, katekumbe, lunchilakbe, sakansiabe, aibe ram de sia gu wai. I kau mi sia gu se. Kane geng a kena nsam ram la se. Aine ngkau gu geng ge anui ta kang ki se. Ibe gu geng ge anui play ge sam la mi nu, siabe gu play ge sam la se. Siabe ge sam ke le anui e. Chine apau gu anui gu life ane, kaningching ne rang lei. Life is a game. Mi keringba kat kanthabe lei, zebe ze. Anui pum ge ibe siabe kena hai liap la kau. Chige ze anui kangangbe ai siabe gu group tu ze, ibe geng ne dui ra nge ntha ra ka kau. Kane anui ze ntha ne, apau play group kena ntha zai ne, apau peu ibe zang kuai ke dia, siapeu ne nim se la le, anui kelua rambe du. Chine anui kelua ge lei da, mi kelak ge lei, kehungbe lei cham di, kekechu ngeutewbe lei cham di, kanggiabe lei cham di, aibe ramme, aize, kibe na kesiabe kat ta. Ke, ketew kesa gu ge lei la rei wai, ai rei lu mak rei sui e. Tew sa gu ge lei ibe gu la rei, sia gu la rei sui e. Ibe zang kau kau se, te ibe tew rabe zang kau se, nei kang mei, zau mei, ngkau se. Aige, pa ne rang ai kedei sui, samdum mengeu ge. Samsa pat pe leine ge, Gesang ne sa lau, nang tâtewbe nai, tew sakbe leine ge teling chi lau, cheu sui. Sui a gu me sim ra gu ze ze. Sui a nang da na mai na mi kang chi ta lau na dau ra ma gu ai. Lili sa nang di sui e. Tew sakbe ge le teling chi lau, cheu ze teling chi lau ze. Chize mi ta din chi a lu ra gu sui. Kane ra kam lei lu, a ro wang da na ni gu ze. Pi chum pung mei, nung ne pi medai pung mei ma, pi kia run pung di la le mei, acheube le dau dau sui. Chi kan chi gu min chi ma gu ze. Chi ma he. Hei ga, anui pi a kena tew da kena pi kia run ne sa pe ngau ngau kau. Anui wang zai na. Sam le sam ding chi ta di la le le sui. Chipau de aipau ge ndi sui gu mei sui ma gu ze. Sui ma he. Kane aige sui a rai da, anui sui chu a gu mei sui chu ma ra le ze. Nang ai hang sa ka le mei ma kum lang ya. Mâ chi ne rang ku lei, mâ ibe tew ra, leu bam ta lau, tewchu tu lau kacheu lei. Nang ai tew rei, nang ai tew rei, cheu ga. Tew ai mak kaki ne chai tat ti lei, ampuibe sui ma ne chai tat ti tau sui. Pu ziegene, mâ ibe tew ra kacheu ba, chi mak ku lu a ging bam na kane, chi da za a kim tat te lau kacheu lei. Mâ kaningching ne rangbe. Chida nangnui tew sak pe lam ge lei ya, nang i Heraka kacheube ri mak ka lau. Heraka kacheube ba, pelingme ne ka'nchi ra gu da. Kane, nang i peling ge ’nchi mak rei da ka lau. Mi puam ni kaibe ga ngau i sa la kane, anui lung gu kerai ze hui mak rei sui anui de. Pau ziegene anui lung kerai rabe ramme ra ze. Chau ne hui a ku se. Meram ne wang hui a ku mei, nang ne hui a ku se. Mi ne hui a nang sui. Meram ne chu dipia bamme lei, mi lei chu pai da. Heleu da, apui tew tew da. Nang meram ne chu dipia bam de lei, mi ne pia nang sui. Na meram ne tew su lau, tew su lau. Mai sang nang ne ki kemui a rang wang da mak ku gua. Rang wang mei rang wang ku se. Rang mak ku da, chau te se. Ning te rang da. Mai na kelang ge kering mai sang sa da ga, zu pa rang ziegene se na, sa lei san chi le da. King si si sia bi kai le le ya, king a rang tang le le se rang le lu gai de. Chidega Abraham lei du zu pa rang ge, mi du pam pau tew wang mak diu lei. Chau ne kedeirei changing tew lau, kedeirei chau ne tei kedei kera se. Nang, i ne mi chu tei kedei ra kau. I nda na Abraham chu mi mei bamme, mai rasam ngau lu ge mi mei tau da. Meram ne sansia bamme, mai rasam ibe ngau lu lage, keringme sam i sei lu lage, sansia ta di da, aya ka pa gu geng ge la gu da sebe, mi ni chi ra kau. Chidane, nang tâtewbe nai, tew sak pe leine ge telim chi lau kacheube ge ze, antakaran, mi lungme du kechei ra kau. Hela ge anui di pia da, a gu bang sem leina, chi u da. Hela gu kechei ra ba dui pia ra leina, shampoo lui lu da anui. Face wash kai ze dui pia lu da. Sabun kai ze mi chu dui pia lu da. Dipai mi ni du ngoi ra hangge, Surf Excel kai lu ta lu da. Pu pere ge du peri mi rabe lei da kai pe de lu da Comfort. Hela wa tew chi chi kam da. Kane antakaran, internal anui hui chi mei hui chi mak lau. Hui di mei ne ram na kalang ge. Ka pu hui da ze. Pelu hela ma ngui kam na, hapang la ni kane ge. Hela ngui pe runna, Tingwang ta la ma chang la ku rei guai. Chang mei chang mak ku se. Chang mak ku. Chidane ne pu, Tingwang ne rang aibe ze. Nang kela peibe suna, ningpum ka'nchibe nai, nang lung ka'nchibe lu ne lei ze gu. Mâ ga nangnui ne, ne nang pui nang me su sia mak ka. Ya bang sa da sam da sa ba ba ka. Ai, hena ka hangge, pai ki be nangnui chu kela pei bi la la. Kela pei bi a sui sang i tei la kane, aipau gu kela sum du, ningnui mâ kum yang da ene. Zelu ki mai, a sau du sak ta kam de da, chipau pai bi sum du i sui la. Ngai ya kela i sang na ni bau pei bi lu le, a yang a ngai ne pi ke lu ne sa se la le de le. Helei mak ti a dau ma sui. Dau a bang zine sa ma sa hang ku sui he. Changing tew ra zine. Chine Tingwang ne rang kau. Kela peibe suna, ningpum chi dibe nai, ninglung chi lu ze Tingwang talam ne tat rabe, ye lu nei lei kacheu sui chi ze. Chize anui sisia mak lau dai. Anui ning ai ne. Bang su bu pui du sang sang su bi lei. Kela i kesame pe bi wang sang sai de. Anui ki ngia lei ze le me. Sime lei. Chidane. Aibe lei za anui hangge sam petau dibe lei. Chine kelungki ge lei za anui. Kela teiwangbe ze kecha rangkâng teiwangbe. Anui ziemmena ne use tew lei. Kane, teiwangbe kela su le du, nang ne nang lung changing tew lu ze, bam di za, ra chi lu ne lei, kacheu lei. Rele anui tingna develop tew ra ziegene, namai gu me anui kesang tew ze wang mamai. Tewsa ra tinggeu ra ze anui gu association kela i ra ziegene, mi ha tei wang lei, kane chi Tingwang lu suame lei. Anui ne li lu ze, petalame wangchang ra hingdi pei dibe, ka'nchibe lu nei lei, kacheu lei pa. Pau ziegene anui ai chi ra hangge. Name lungsing ne ra tâtew ra, chine mai nui, aige wang kandui ze, chau zine kandui lau, lungsangdui, kau a? Lungsangdui, kenung ka i ni, anui du, pungpat pe luai ge ta zu peu ne rang kau ne, ne rang gu secretary ne, Nagaland Association gu secretary ne rang lei, pa anui du pung rang ke dege, kechipai ka dau ze lei. Ngkingmi le nai. Kechipai chau mi chi mai ya. Kechipai dau dege, nai nda ra lau, chige. Anui gu ta program bam ze, zena su pung ra tat lei, ze ngkau ta bam ze lau, bege. Lungsangdui. Ta bam bam ze pung ra lei, bege. Ha. Matau lu lungsangdui, chibe sembe lei. Lungsangdui, chi lu lungsang mak lei, nta la, zene kau. Ane gai na lungsang mi lungsang mak sa. Kakai ne. Lungsang ne, lungsang le ne bam kai ne. Tuai se anui ze, tei se, anui zimna lungsang mak lei. Chiziegene, lungsang ze tau lau, lungsang a ne, Tingwang runne lei. Anui zimna anui mai i mâ ge sa lau, chone lei, chingzing tew dau lau mak lei. Hera mi lung tei kete kup, tei kete kup ta ra ga, anui zimna lungsang mak kau. Chau ne lungsang se, Tingwang runne lungsang lei. Namai anui a ga kedeirei ge du permanent ma, anui a temporary, anui a bam kau ge, luak ke hang runne. Daga lungsang ze chau se, nda du babe peu, namai du babe peu, nchunai du bam dai ra peu, chize ze chau lau, lungsang kacheube Tingwang lei. Chine, Tingwang dui, ze ra mak ta ga, lungsang dui. Tingwang kalungsangbe, mipeu dage anui wang helua lua, pa ne peikeube rasam sa ra, chine lungsangdui kacheu lei. Anui haimena lungsangdui rimba chi ra hangge. Chine lungsang kacheube gu, pemi hungbe anui ngking dai ke lei. Lungsang kacheube ze, i ku mei sia ku mei be ai ne anui chiu lei. Zimna ndai ke kela i bam ne su du, leisi chi bam ne du, lungsang ga di za, mai ke tat tat de kam diu lei. Chide lungsang pung ra ni kanangbe deu gu, pe gu hebang ze. Nda nding zimna peu, heguang peu. Pa lungsang tew ze pe gu praja ram du tinggeu ze bamme peu che lei. Apau peu bam bamme luage, nai ke ga pa lei ze pe gu prajame dage, mâ ga samau mai lei bam la lau da. Da samau ai dibe, tew mau ai di mai gu sam ke kat bam ziene lau da. Pe ki gene, mpuimi pa di suage ntau bam ze, mpuimi kapui ze pe puâ ni kaipring, helu a tatpat di se lei. Tatpat dege, hei, nang a pui kibe pui gau, ndai nta ra lau, sebi dege. Hei, ya nang ki gene zuapat tu de lei, bam ta tu de lei, ya ne, takpui lei, ze pa, rang ai lu tat ti se lei. Chau lei ya chize. Chau lei ya. Takpui. Chau a. Takpui. Chau ki ne zuapat di se. Heguangpeu ki ne, anui chî mi a nai. Na, kadi pam ta bam da la lei ge. Mpui miang ke pui puan ni kaipring. Ai lu tatpat dai la lei chi lei. Chi tatpat dai dege, heguangpeu ze ngau dai lu e. Hei, nang dai nta ra lau, acheu dege. Ya, nang ki gene zuapat tiu de lei, peting peta hangge, ze pa zuapat dai di che lei. Pa zuapat kedai luage, nang chau lau be dege, ya kebabe pui lei, kacheu se lei. Tezangpui du zuapat dai di lei. Dege nalangbe hi ga, mpeumi ze zuapat te che lei. Mpeumi be zuapat dege, pechui ni hi, chau lau, nang zeu, a ki ne zuapat te rabe zeu, dege. I nang ki ga peting peta hang sang lu de lei. Ya lungsang lei, kacheu se lei. Mpeumi ne. Cheu dege heguangpeu ne rang che lei. Nang a ki gene zuapat te ra te dau lak lei. Ze, pipi pam lu ze. Kelum mai de che lei heguangpeu ne. Chidadege, nang ne cheu lei ze ne, bam mai da de lei ze, lungsang chipaupeu ne bam mai daibe ga, na kai dege, takpui ne nga, kebabe pui du wang dai se lei. Chipau ziegene, ziemmena ki gene, lungsang tewbe ga de lei zia, Hera mi dage, kebabe, kibe pei rabe pui nai, takpui pei ra pui mi ki ntau me se lei. Pau ziegene nang i lungsang tew ra lei, sebe ze, heguangpeu ne ne kedai se lei. Mpuimi tat wang daibe ngau lu dege, ndai tew ze nang wang de lau, a ki gene nang zuapat ti mak semei, kacheube luage. Lungsang ze zuapat mak ta ga, ngkau nchui ge lungsang bam mei, kacheube ge, ya takpui ya bam lei, ze pa lu gu dai di se lei. Zene kebabe pui ze du gu dai dege, Nang lei ze a ki gene zuapat di mak se mei, ndai tew ze wang kedai lau, keseu luage. Lungsangme nai takpui bam dibe bam gene, i kebabe pui a pam deu chi lak lei ze, pa du gu dai di chi lei. Chine anui haimena chi di la lang da he. Chauki gumbe ge lungsang gene, kelaksia bam leu su du, Hera ze nnumbe me ki ga. Tew ra sa ra du ga mak ge pui ze bam gu lei. Chine Tingwang ne lunei langbe kau lau, lungsang tewbe lunei lei. Hera ne lungsang tewbe peling ka'nchibe lunei lei. Pau ziegene anui Herakam a, peling ka'nchibe kacheube de, peling ze lungsang de lei. Ka'nchibe ze kau lau, anui tewsakbe ge, Tingwang chu anui mâ rei mi lu ze, kakellumbe ze, chize ka'nchibe de lei. Chine kenu sa rai dibe ze, mipum mela du piabe runne mak ge, mi tewsakbe, mi lung du ’nchi ra. Chine anui gu ketew kesak ke lei ze, mâ rei rangbe ge anaipui ne, chau zalo da za, zalo mai da na, hangleutew-be, kelak ki ge, penâu pena kanabe du, mui zeu kechum na mak ra nui. Chidu rang dia ku da, anui chi ra hangge. Kau tewbe ne se, namai ’nchua nai zaluang kam tew da, namai mui zeu ze keu da, zaluang kam ge anui wang kellum gu da. Aine, kelak puipeu tewme, wang kellum gu da, hai nang ku da ga, da chi mipum pa di za, anui kellum chi lak ku da ni. Daga, chua nai zaluang kam tew da, namai mui zeu du rei a lei ze. Aine ram nang le mo chimi chi mak mi chime da. Aine, zaluang kam mai lei ze, zaluang mai tingchua, anui kellum ki tat gu da, pa kenabe rei rabe. Pa kechumbe, zaluang mai anui zaluang kellum lu da, hetuai tew lu da, chine zaluang mai mui zeu du, anui rei ra lei. Dega tingnai mipui na ke se mui zeu. Mui zeu na ke se. Mui zeu kechum. Anui kelak puipeu tewme lei ze. Mui zeu kechum anui rei ra lei ze. Nepui ne rang chu lei. Chine le anui chî mi ra lei. Aine ketew kesak lam ge rang dai ze. Chau, zaluang mai wang de za. Aname gau, herum zi tew senui, kacheube ze, haimena ne chibe sam da he. Ta pechu dau ra di za, kahebabe tew lu, helung riaksiabe pung lu a, kahedau a ra lu nei mak lei. Pau ziegene, tewsakbe du ’nchi ra, ne, mipum du ’nchi ra. Zaluang mai wang zaine, ningnui ne tingchua du pia lu a tat pa ’ntew lei, ’ndi gu kairui la sui he. Dega dui piabe zene mipum tew ka'nchi da, ne, mipum tew ka'nchibe luigum ne, mi lung lei ’nchi gu, mipum ni ba, mi dui pia mak ga, ra chu kakellum lei, mi lung ze kellum mak gu. Chiziegene chang lu pui ta na, hedui lei pia lau, zebe rang de lei. Pau ziegene anui, Heraka cheu di na, tewsakbe, kacheube ze, mi ki ge kakellum mai peria tew ze, tew ze sak ra zang le, thani, tew ze tewsak ze, bam di za, anui ka'nchibe, kapelingbe ge sappui lei, sappeu lei, Herakame lei lu ze, anui pau lu lung bam na, ka'nchi gu mei kaba gu se. Heba lau da he. Sente re mi tew ta se mai ka pau ki hall ne he ka nang leu la ne ram lau. Hedui mei. Helu e tewpui mak kai le tew dau lak rei da, masang ma da le le. Ngking a lu kei, nang i anui lui changing tew kei, anui mi chu le he ka lei zebe. Sisia leu lu sa he ra lau da, nangnui ne hung ziegene. Chine chipau hungpui gene, anchi ne ri pat ra, ri pat ra. Aige kenu anui gu, ta zu peu le rang da. Mipui mipeu a kangau ra lei, aige, nu hingde kiapui ne lei rai da, mi lui peibe hangna la lei, kacheube ge de, mi lui peibe ze, raibe ze Tingwang ne anui sum da mai da, pa kenabe anui puipeu ne penam su lungkeu da. Da anui de kangau ra lei ze da, aine kangau ra lei kacheube, mi name ram de, mipeu du kellum mai ra hangge, mi ne siam mai lu kellum chi di mi kellum chi lak se. Kellum, mi ne chu mai na peu kellum chi ra zei mak lei sui lu a. Zei mi zei mak ze. Mipui tewme lei na, mi ne chu mai lu. Zei be mi, mi na lei apui kellum da, chi chi lak lei da sui. Chidane, hingde ge, nang i, puipeu tewbe kangau ra lei, ze ra dibe ze, Tingwang kachi gum ne, puipeu tewbe lei kangau ra, mi name ne mi chu ngau lu e, kepi kekeu ze, deikeu lu kellum rabe gu ria, anui lei nchi ria ku lei. Tewbe ne se, mi name mi mui ne kale de ngking mak ku lei. Kane mi gu action pi gu. Puipuipeu ku tew la se, ndai ta la se, ku sa la se, ku leu tew la se, kacheube, mipuipeu telung pi gu mi name. Chine mi name paper ha ne lungkeu gu, aine. Mi name aigum ku ni, paper ha ku ni mi na. Ha ne lungkeu gu da. Kane anui mpuipeu gu action gene kau chu se, chunai ne mpui, mi name ha bam ge lei age. Nang lung dai te ra, aide ne kena lei age, pelung ge, nang lung dai te ra, be, rausia, ine ne. Chemi chema. Cheu lo ge, aine ha be rau pui mak lei sui, pu gu. Pui pe lak ba computer nam da lei he. Mai lei na, tewme nak sum, tewme ne sum sum mai lu wang da, aine kena lei ze chi ze, chipau gu lei copy de de na ni. Aine, mi nâu nai mi napeu kakele a tu tu ke sara ga, mpui nâu kau a, ngia ma de lei, chi lei pe pei ge gu dei da. Chiga, habe blank paper kai kebe na pai nu ze, anui pei pei gu action tew diabe zene, pe pei rei pe pui te gene, mi name lei pau lui hang le. Chidane, mi name hapang lungkeu ze, rui ka'nchibe lungkeu luage, mi name chu, kahezeibe lei lung tew lia gai, tingchu chu lu kelum lia gai, taktew ra zane kelum lia lu taktew gai, bipian chi lu tew lia gai, ne pe ta kezeibe tew a tat ti wang, wang dai lu pi ba zu lu, hegi kelum lia gai bei, tew ra sa ba pe nâu na ne, teleu bei, tew sa kai lu hegi wang, mui ze ze ge kelum lia, acheu di na, pe na gu paper ge lei cheu rakeu diu da. Chemi cheu mak ze, cheu gu da he, kane anui gu paper habe ge, anui name su anui kau tew lia lau. Anui ne mak pe ramme mpui tew lia kam dega, mi name lei chipau lui sui yang kau. Chine i ngkau chui ge mei, ai ge mei, chining ge mei, chi ta da. Hegau pai nam ne, hei, hegau, mpi bua dam bam be yang. Pui nai peu ne, hei, ga pai nam gau, a pe nam ram gau, nang ga tew mpi bua ba lau be. A pui ga peu gang nai ne mpi bua lia na nai du mpi bua de lei pe nam ramme se be ze he. Mi pui peu ne mpi bua lia na mi nam le mpi bua lia de lei sui. Bua de lei sui. Anui lung tak ne, anui gu action gene, anui name lei hang liu lei. Chizene anui gu tew ra lau, ra kame se be de. Mi ki lung ge, anui kelume tingkie ra, mi zaibe tingkie ra, lei ram Nagaland na tingkie lau. Assam ram zai ne lei ya chu sai ra. I ne pri plon sa ai bam lu mak gu ziegene. Lu lei ya, Assam gu du so ta ra, Nagaland so ta ra, anui pi kia runne pung bai le ngau kang ki kau. Chine, sa le kau, anui lungsia mak ta. Chida zang ka anui keringbe gu ge ta gu da, ai pi kia na mak kumang da ngau ta da ni. Assam gu du da, ya che sa sa da. Aine, anui namai keringbe gu, sam lu gu buli gu da. Haimena, keringbe, anui chu ripe kai ra, Sanskrit slok gene lei da chu sa lei. Anai ki gu Sanskrit slok nai aige, anui ra kam gu kia lei, sebe anui chui ra hangge, i aige, anui suage, leu ze salia lei, namai i ne, sampui dibe tew ze, sa rabe ze, aige, Raguang talung, guang tu suang a bam ni e. Tingwang chu nnum lu ze, anui guang tew tui bam gu lei, ze cheu ze anui gu sampui tew lu ze, tawang aibe luage, anui ne namai, i ne ningnui suage, sai rabe sam ze. Anui gu meeting kiebe leu, chipau leu rang lei, anui chu hang ra lei. Anui ze aize kekieme ne, chi du chi lamui, kane chi mak du misongga ze bam ziegene, aipau leu rang lei, i ningnui sua sau lei. Haimena ne leu tew lei, kagene, anui heleu tew bam leu su du, perimba ze chi wangchang mak cheu ziegene, anui misongga ze, petatew ge gu kai mak, zo gu kai mak bamme ze, mei ze pum si da anui du pibe gene, anui chu ripat ra kacheube ze, Sanskrit shlok gene lei sa da. Om asato ma satgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityu ma amritangamaya, cheube ze. Asato ma satgamaya, i samsang makbe, lungsang mak gene, a chu lungsang ge ripat kai lau. Om asato ma satgamaya. Tamaso ma jyotirgamaya. Tamaso cheube ze kemuibe gene, a chu kebabe ge ripat kai lau. Mrityu ma amritangamaya. Kechaibe gene, a chu keringbe ge zu pat kai lau, su lei ra dege. Om kacheube ze, anui ne, anui Zeliangrongme kuâ lei a kelu. Kacheube nda kechîngme ting kelungkeube ze, kuâ kia kamu dane, mi kuâ mi kuâ chang da. Chine, aige, zai pum sie ne, pi ze bam gene, anui se ripat ra, kacheube ze, neigum ripat ra mei, kacheube gu, namai ra guang dang tuang gene i explain tew keu diu lei. Anui ai kedeipeirei lungbe ze, kahereube ram lei, ze, ra guang dang tuang gene anui se leu tew lei. Ra guang dang tuang mei lung ren ra ye, ringpui zu ti. Tanrui mama tu bam ni e, ra le ti lo zai lo. Pau riage. Ra guang dang tuang mei lung ren ra e. Tingwang ne anui mi ziemna chu anui chu ndam aibe ze, mi lung hereu lei, ze lei. Ren ra e be ze, hereu lei. Ringpui zu ti o. Kahereu gene ringpat kai lu ze, anui zeu ne tewbe ringting ge, anui chu zu pat kai lau, be ze lei Tingwang gau ze. Tanrui manga tu lei, Tingwang gau pei kelua lau, kacheu lei. Heleu ga cheu tew lei, kane, perimba ra hengga di ze. Tingwang anui du ndamaibe ge, kahereube misonggabe kahereube lamui lei. Tâtew ze kahereube mak ge, mi lungsui kahereube, anui mâ chî makbe gene kahereube. Ne anui, Hera talam tat ra chî makbe pui ziegene, mi dage kahereube wang dege misui siabe. Zai kedei peirei, heteu rei wang mei, dui tingkai kesiabe wang mei, ziname gu, herasam kesiabe, lungriak siabe ne anui chun gi ze wang mei kaseube luage du, anui mâ chî mak ziegene, kahereu lei, tâtew ze kahereube runne mak ge. Chine chipau gu kahereube leine du ze, Tingwang gau, anui chu ripat kai lau. Aigum ze, keringbe ting ge anui du rupat kai bei ze, anui kahereube tew mak ze, cheu ra kau, tanrui, mâ tu bam ni e, cheu ze, tâtew mak tewbe kia ga ra kane, kahereube tew mak ze, anui bam ne lei, Tingwang gau chipau keringbe ze, anui hangge pei gai kelua lau, kacheu lei, ra le, ti lo, zai o. Tingwang gau, anui du keringbe mpui ze, pei gai kelua lau, kacheu lei. Ndi bang tu kengeu kangai e, aiping bang tuang e. Tingkau tu mei ringpui lamu gai e, ai lan ni e. Pau ge. Ndi bang tu kengeu kangai e, ndi bang tu zega, ai kedeireiram ge. Namai kahape ne pui, lamui, di tingkai kesiam ne pui, samda hangge. Namai anui kahape, mikdui ne kie ze bamme, Israel kedei ne anui ngau lu bui lei. Israelme nai mai ka, chaurama Iran. E ka ge ge, hege ze na ka Iranme ne Israel kedei, saraga, mbun tew ka man de lei, ki building ki bamme ze. Kedei peirei sa keu kam de lei. Aigumbe sam lei a seu luage anui mi hing lei. Kacheu lei ge ram ze. Ndi bang tu kengeu kangai ze ze, kengeu ze ze, mi kehingbe sam seube. I hing lei, aiping bam tuang e ze, i hing lei kacheu da. Aigu sam da kat. Kaine ra kau Mosa Foundation Group gene ngau dai la lau lei, Hangrum ge. Na ka latest, ani mi kina saming, Hangrum da. Kedei, tingruibe ze, kenei mei keu ze, ziemmena chai rei lei, nda dai ra sam rei lei. Aigumbe sam seube luage du, mi hing lei, kacheu lei. Kedeirei ge mi lungsui kahereube ze, ndaibe lua natural ne, anui chun kau tew reu wang gu mei. Ndaibe lua ziemmena lungriak siabe gene, anui chun gi wang gu mei. Kacheube ze, chi ma lei, chipau ra samramme anui seube luage, mi lung hing lei, kacheu lei. Ndi bang tu kengeu kangai e, aiping bang tuang e. Ai kacheu ze i da ping bang tuang e, le ping a sui, anui haimena kua chi la lau da he, hingbe ne, i hing lei, kacheu lei. Chipau ziene, ai kedeireiram ge kehingbe ramme, ngka ramme, pa sim ramme, seume luage, kehingbe tew ta di ze, zene lung ra hangge. Tingkau tu mei ringpui lamu gai e, ai lan ni e. Chibe ramme kehingbe ramme sam leine, anui seu bam leu su du, zene lung ra bang ziegene. Tinggîm ge ringbe sam ze bamme ze, i desang lei, chipau sam ze, i lu nei lei, kacheu lei. Tingkau tu mei, tinggîm ge, ze da, tingkau ne tinggîm. Tingkau tu mei, ringpui latmu, keringbe le ze, lo. Gai e, ai lan ni e. Chipau sam ze i sang lei, chipau sam ze i lu nei lei, kacheu lei. Da lu nei lei rangbe lei gum ze, aipau Tingwang ne kerangbe sam peta lame wang dai ra, berunne mak ka kedei peireige lungbe ting du, aigumbe ncheu wangbe luage du, anui hing ta di ze lung rabe hangge, pa ne peikeu di lei, rangkame hangge. Pau ziegene, aize kedei peireime tingsing kengeu bamme luage, anui hing a lei mei hing ta se. Hing gu mei. Hing lei he. Kane ya hing ta di lei. Kedeibe ne se, herasam ne keringbe rang ai dibe ziegene. Chipau leu rang ne rang de lei. Aname gau, kedei peireige gume, kahape ne mi mikdui ke, ze wang lei kane, ningnui mikdui a, anui mikdui a, Tingwang ne nui ai de lei, kacheu lei. Tingriu ku mikdui lua ne bam pu ni te. Raguang rui na mikdui lau na, kedai da, samga ge tei kedai da ge. Hega tingruibe ne mikdui kahapbe ge suake ze, mikdui hapbe mikdui ne, hedui dibe gume luang gu lei nang gau kedeirei ge, ana kaliu rei wang zene. Kane, aname gau, ningnui ra kate lume, ka'nchibe kapelingbe ge sap lu ma ne, ning anui mikdui â ne, Tingwang ne nui â ni lei, kacheu lei. Raguang, ruai na, mikdui rau na, ’ntau, ruai kam lage. Chigume Tingwang bam lei se du, Tingwang ne anui mikdui nui dibe ziene, ana ne seu ze anui hap dai lak lei, seu ra lei. Seu bamme lu lei a nang i ne chi mak ti za, herasam chi mak ti za, hing bam lei. Pau ziegene herasam chi lau, seube, nemai i pau hang lei. Herasam aipau gu, Herakame tingna aigum la lei, ’nnum i lu mak aigum la lei, kacheube ze, chi mak ti za anui lei hing wang da, chi lu mai za, aipau lei lung tew ze bam di zai, anui dage kareube wang mak tew lei. Pau ziegene i ai sai lei, keringbe sam ze pekeu dibe ze, Tingwang ne rang de lei, name gau, kali wang zai a gu mong lei, kane, ningnui hing ta du lau, kacheube ze. A pau Raguang, pangkau guangtu, ni tei ’ntau ku la na. A sai Raguang, lunghau la na, ’ntuan guangtu ni. Namai Tingwang ne keringbe sam ze, anui hangge pekeu dibe ziegene, Tingwang ziegene, i guang tew nei de lei, tew gu de lei. Zai, namai i Tingwang chu kelum lu, peleu ruang tew lu, pe rasam sa lu, pe gu hingde kibe sui lu, namai ge Tingwang zai ibe ngau lu ze, i du ’nchung nai pat ze, i du guang tew nei de lei, kacheu lei. Ai tew neibe nia ne kantau ku gai. Ai na zai ne tewbe ngau nei ze wang wang gai. Na anui Hera Tingwang du ngam lei, kane, hena Hera Tingwang anui dage sap da la lei, pe rasam sabe luage. Tingwang i kansang gum, Tingwang kedeirei ge, ziemmena chu hungkanggia gum, anui ze lunchi gum ze, pe rasam chi lu mai ze anui lunchi diu lei. Nang dagene, dagene, kekat chu hungchi di da deirei ge hing ra ga ga lei. Kekat chu anui ne lunchi lu za deirei hing a ga lei. Kane ketei ne anui hing lau, anui ’nchi mak ziegene hing kau. Chiziegene, ai rang lei, Tingwang zi ziegene, anui du guang tew gu de lei, pe rasam chi lu pe ziegene, zai hena, anui keringbe luage, pe zi ku ze pe rasam chi lu, pa hingde chi lu ze, namai, Tingwang lui lungkibe ngau lu, i du ’nsua nai ge, kacheube de, ’nsua naibe anui ne ning ra, hena ringbe ting ge du i kibe tew lu, ’nsua nai lung kedaibe, lung ni wang mai ge du. Anui guang tew lei, zebe anui ning ga lei. Chine kedeiperei ge kaningching ram ne rang zai, anui gu hingde bu ne rang lei. Danai town ge hingde kiapui ne le kia lau lau da, lung ni wang gu rasam kia lu mei. Pu mai ge, namai anui ringting ngaube luage, anui mâ ibe tew lu lau. Nang mau lu ra gui se lau. Nang ne tew ai dibe ne ning pau ro dai gu lei, lung ni wang kedai mai a, namai anui tâtew ne, anui telung dam gu lei, ze lei. Chine namai Hera ze nei ze num ze ningnui tâtewpat dezai, kedeireime, ningchu ngau gai lak ze sansia ze acheu bam leu lei, ningchu nggi bam leu lei, kane, nepui ra nepui ne rang lei, aname gau, kesiam du sia rui se lau, kacheu lei. Si mai ta si hang riau. Page number 40 ne ngau di anui. Page number 40. Aige 98 ge ngau gu. Si mai ta si hang riau. Siame chua sia rui se lau. Kacheu lei ge. Chige anui ze, hangkatpeu ne ke, tew ne mei, ga anui a, tew ne la ke, chipat pat la lau, pi mi ram le. Simi si mak se. Simi si mak ne ra si mak mei. Ze lu ki ga. Assam ga si si da. Hangkatpeu ne ki be le la, hangkatpeu le ki bung sung pat le ne da. Kane chi hingde sui mi sui mak se. Aige, ne ki gu aige rang ai ba ni. Siam du sia rui se lau, kacheube rui lei. Pau ziegene, chau gum ne anui chu ngau na bam lau, pei cheu lau. Sia rui se lau, hingde ne rang lui gum le, ya sia rui mak lei, sebe de, anui peleu rang du sui gu ra lei. Pau ziegene anui Hera ze kandume lung rabe zai ge, Tingwang ne pe gu rasam de rang aibe de, zina siam du sia rui se lau, zene, kesiabe sam sa se lau, kesiabe sam sabe suan du, kibe sam ne sa kam la la lei, kacheu lei. Sipui le sua riau, gaipui le suni sangam la lei, kacheu lei. Chipau ze anui ne ngau lu ra bang ge, page number, aige page te ga gu lau, ai gu gu. Ga ko se blank. Ai ga ko. Page number aige, ai gu ga da 37 ga, 38, 39 ga nang gu, 39 ga. Chige ze rang kau, sipui le soriau, gaipui le sini sangam la lei. Kesiabe sam a sa se lau, kibe sam du sa kam la lei, ze lei. Chidane anui ra kacheume lei na, meram ne anui du ngau na bam le su du, anui gu lei puk zai gene zai lu ze, siam ne siabe sam le du, sia sam sa ba, kibe sam ne sa kam la lei, kacheube de. Chidane anui ra ka ma meram ne mak lei, kelum. Zina zu lei kelum ram kum da, i da nang lei nang pui rabe tat tu cheube ne, kibe sam sa ne pa sia pe lei neng sia lau. Sia kesang pe lam le lei, mi ne i bi de ga, sia pe lei sia chi dai ta ku lei. Kane siam du ze gi pa dau le ga sia chang di ta lei chiziegene, anui kesiabe mpui ne anui chu mbia ra kacheube de, kenui ’ndi gu gene related gene ’ngkai sa keu bam gu da, chi mpui ram ne anui chu tei mbia chi lu ra, anui a Tingwang na kuhangme bam lu sai sui de, Tingwang gum de, anui i chi ra. Chine Tingwang chu tuai ge de ra, Tingwang ne anui chu keringbe sam de anui hing lei. Pei gai lau ze kibe luigum peikeu dibe ge, Tingwang ne pe gu keringbe dui peibe be chuna anui sua sa da, chine Tingwang chu tuai ge de lei anui le ruang gene. Rawang nang kai gai e, nang lung gai chui e, mansai ta dame, mansai ta dame. Aipau ria ge, Rawang nang kai gai e, Tingwang ne anui du peikeube Tingwang chu anui tuak dai lei, Tingwang gau nang ki sang lei. Nang lung gai chui e, nang ki suan du, nang lui ze i kantew de lei, kacheu lei. Mansai ta dame, mansai ta dame. Nang ne anui ziemmena ze ’ndam gai lei, nang ne anui ziemmena ze ’ndam gai lei, kacheu de lei. Na aipau anui du ’ndam aibe ge, Tingwang ne anui du pa hingde, pe talame wang dai ra pei lei, kacheube gu leusi ze, aipau gu related ge sa sa lu e, i sa ’nduâ lei ga. ’Nda ting ge kedei peirei, Tingwang ne anui ziemmena chu ’ndam ai lube chang ge, ’ndam ai ra, be ting ge, hera ramme, kaki se lei, ziemmena chu ’ndam ai le, ’ndam ai ra lau, kacheube luage, hera hangkat ne rang se lei. Keduaibe kia gu ne samsa ze, i peu nai ga siabe samsabe ge, naimik rawang kiang a, cheu da rawang kiang a, devata gan bau ne kakibe ge, chige naimik rawang ne sampui tew ze pa ne sa se lei chipau mai ge. Naimik rawang ne rang ze, kedei peirei ge ’ndam ai dezaine, i ne nia ne ’ndam a lei, chine rawang kiang ma hangge, pa mang chu kam ra hangge, ziemmena ram chu kacheube ze. Kane, herasiame, Ashur gan bau ruage, pesuitew ze sampui tei rabe peu, naimik rawang na, Shani, azangpeu ne sa se lei. Kedei peirei ge ziemmena du ’ndam ai di za, ibe pampi, siabe pampi, kenu ni sa de heu, ibe gu gang, siabe gu gang ba gum ze. Aigum di ziemmena su ’ndam a lei. Chizeu ’ndam ai zaine, chaugume siabe ’mpui ze, sau lu ze, kibe ’mpui tat lume ze, Tingwang ta lam chang ra, rawang kia lam chang ra, ane chaugume, kibe ne kesiabe ’ndam sam ra kaibe ge, ibe tat chi mak ge siabe tatbe ze, a kiang a, Ashur gan hang. Haimna mi hang mi hang a peu lei da sui e. Dega a kia herasiam bau hang lei ze, ’nzi ai ra, cheu ziegene, cheu ’ndam a lei, kacheu se lei. Chipau ’ndam aibe ting ge, anui ziemmename teilebuibe, hera sam ze pe talame wang rabe nai, wang lak te rabe gu leisi ramme lei ’ndu, chi gan gu zai, anui ziemmena lungbe zai ze, ’ndam aibe ge, vet kacheube medai pei se lei. Hera ne, chipau vet peibe ze, nai kipeu na mâ mei ge tei lu ga di la lau da. Haimna mei ge ne tew ru tew ni lei ba se la lau ze heu. Dega chipau mei ge ge ze, keringbe sam ze rau pei dibe ze, nai kia ru tew nda ga, sabi, chambi, chambi, chamkeu dega, pe gu bang a rau tau ta lei, kane, nei pui ra nei ga dim ne rang lei, a name gau, sa ra langbe sam nai, sa kap langbe sam ze a dau de lei, kacheu se lei. Nei ram bau se mei se mei mei na ga lam gai ze. Sa rai langbe sam nai, sa na langbe sam dau de lei, kacheu se lei, nei pui ne rang be ze. Sa rai langbe sam ne kau se, kedeirei ziemmena chu ’ndam ai lu ge. Vet ge, hera ne pe talame wang ra hangge rang ai dibe sam rai langbe sam nai. Nemai aige, Kali Yug ge, na langbe ge, Upadesh, rang ai dibe sam ze dau se lei, kacheu se lei. Pau ziegene anui apau leu chi ra hangge, haimena sapchu leu tew dang ka lau. Daigum tane kadau mei, zibe ze. Anai ki leu ruangge bam lei, zibe anui chi ra hangge. Leu zene. Anui ziemmena ramme ne, hangkatne Chiprera wangchu kelum, hangkatne Bangla wangchu kelum, hangkatne Vishnu du kelum, hangsame ne tingkai Rawang Pavan Dev chu kelum, hangsame ne Indra Dev chu kelum, hangsame ne Saraswati du kelum, hangsame ne Kali Mai chu kelum, acheu ze devta gan ram du ze kelum bam ze lei, da de pere lung ke rang ge, anui le ra ka pe mak sua se bam sui he, ra ram chu kelum bam sui he. Kedei pere lung ke rang ka rasam ge, aigum kelum dam bam dege, ziemmena ramme ze, aigum ka ki chi lei, nang gu hera sia lei, a gu hera yi lei, nang gu hera sia lei, a gu hera yi lei ze, penui ze, acheu ze ki bam chi lei. Aipau heki bamme luage, hena lei ze anui cheu la sui. Christian yi lei, Musalman yi lei, Heraka yi lei, Hindu yi lei, Sikh yi lei, Buddhism yi lei, mi kenum numme la da. Chigume kedei pere lungkeu ra ting ge du, ziemmena ramme ze, mi gu ra ra chu ze, nnum mi sang bam chi lei. Aigum bamme luage, acheu lei di za, ke, hera ram chu anui pedeu gu lei, kacheu se lei. Chau gu hera ne i lang mei ze. Chi kedei pere lungkeu ra ka rasam gu da ne mai gu mak kau. Kane kane keleu ge bam gu na ne sa tak lei. Dage hera ram chu pedeu ra hangge, sau ne keda ra sei. Narayan ne sa se lei. Anui ruage ne kedak ra dang da. Naraji, hana TV pe ne, Narayan, Narayan tewbe hana ngau kam lau ai. Chizangpeu Naraji ne keu lu e. Acheu lei ze na, Naraji ze anui zim kane sa ra na, ziemmena anui dage, anui ziemmena ne dage, mpau kalakpeu dage, teleu tew se kemeu'mpeu ze ra mei. Acheube bang da anui dage. Aga, kungbe peu ze ra mei, kemeu'mpeu ze ra mei, si mak ka anui kuage he. Ziemmena mena anui kakge sam, hera kakge, mpau kalakbe peu ne. Acheu ze na, zena ram ne mi gu hera ra yi lei da ze, chau ra ze i lang meibe keda ku lei. Naraji ne cheu dege, chau ne keda ra se. Hera chu pedeu bi mi pedeu lak se anui bau. Pedeu lak ka sui e. Hera chu anui pedeu di na, anui chu hera ne ngkau gu, siang ai gu mei kacheube anui chi mak lei. Daga, anui ziemmena du pedeu zang lei ziemmena pera ta pe pa mi li la la da, Hera du pedeu ra gu sang gu da. Kane Hera du pedeu ra kacheube luage, ne ra zi ne ra ze lei. Pecha la wang, nang ne keda nui, ra ze lei. Nang keda wang nui. Nga, pecha ra wang ne keda ta dege, Bangla wang ki ge hang ze lei. Bangla wang ki hang dege, Bangla wang nai penâu ze, letewbe ne, letewbe ne Bangla wang gu ki ge, Bangla wang gu saba ge, Bangla wang chu num ze bam leine, daige wang ze bam ramme ne, letew ze lim bam bei dege, pecha ra wang wang ze lei, Bangla wang gau, nang ki ge i, sangtew ze wang bei, nang dai tewbe chu chi mak lau, kacheube ze pa nrung pat ze lei. Le tai ta ta lau, le tew ta de lau ze, nrung pat ze lei, pedeu wang de ga sang lei pera ta pa ne sa sui e. He, pe wang bei ga, cheu sia pe mak ka ga, sia rabe zai ze, Hera du kam deu ga ga. Ne ga wang dege, pe peu Bangla wang de pera ta pat ze lei. Nang, pecha ra wang, nang a na mak mei. I ne nang chu, nda mai mak mei, nang chu i ne lu keu mak mei. Pe peu ne, pe na zu ngeu tew ra pe zai ga lei. Pe na ne, pe peu zu ngeu tew ra pe zang ne, nang a ki ge wang lu ze, i ne nang chu ngeu tew ra pe deu ga lei, kacheu se lei. Bangla wang ne. Acheu dege, pe peu, pe na, pecha ra wang ze, cheu le ze peu bam mesang ga lei, nang lei nra ta pe ga, nang lei peu kezei lei, ze bi ta se lei. Daga chine, nang du kedeiperei ga ra i ne chang la lei, ze, rang ai ze, pecha ra wang ze pa tat dai se lei. Pecha ra wang tat dai lu ze, chiprai ra wang ki ge tat kedai se lei. Chiprai ra wang ki wang dai dege, chiprai ra wang nai kama di le ze du. Kat kat chu, ntau ai lu ze, gaine nta ze, gaine chu anui kangkua, mâ rik kai lu ze, keching mi ting ting chu, nta ze bambe gaine chu anui kua. Kori nta, bam ze lei chiprai nai nga, kama di le ze. Chidege, nta ze bamme luage, pe na ramme, pe gu kemui ki ge pei gu mak ra hangge, cholo nai, hena kangpui nai peu, anai tau tew tew du rei lei. Anai ne permission ze ze, gu ra hangge de ze pei mak tane, kam le se lau rang ai ze, pe na pe lung ge nta bam ze lei. Dage pecha ra wang ne pedeu wangme luage, pe ki ngkam ze kai la leu ge, pe kum ram chu, i a peu chu pa ra wang lei, kam le lau bia, a pui nai peu ne rang lei, kam le se lau ze ze. Kedeipereime gu heguang chang lu ze, ndai tew bi ai ge, ngkam le se lau bam lau. Kedeipereime gu heguang se chiprai ra wang ne ching ting a heu. Daga pe name lei nang ge ngkam le bam ra ku lei ze. Kahai ba ge lu ze, pui nai peu, gaine nta bam ge ge lu ze. A peu gau ze nrung ge ze lei. Nang kedeireime gu heguang tew lu ze, kedeireime hap ze nui ze wang la mei nang chi mak ge, ai pui nai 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 tew tew bam mei ze, pecha ra wang ne che kia bi ze lei. Nega pastor gap kai lu dege, kechiprai ra wang du sap let chu lu pe ra ta ze, nang lai ge, puipeu ki ge wang lu ze, kemulung pum ra pe tew ga lei ze, nang chu i, tewchat nu lei ze, pe mik pa kechum peu let pe di se lei. Ai bam luage, kama di lei ne. Hei, hei, tew, acheu tew ra mau ra mak lei, acheu tew sau, acheu ai se lau ze, kama di lei ne tew sau se lei. Chige, chidei se lei, kecha ra wang ze lei ze, acheu pedeu wang da lu, pera ta mei ta mak ku mi pedeu wang da lei lei, chiprai ra wang lei pera ta di sui e. Dage chine, peu gau nang du, nsang lak lei ze, sau ai ze, Bishnu ra wang ki lam tat lei se lei, hena nui ra kame, Bishnu ra wang ki buabe de. Bishnu ra wang ki bua tat dei, ma pa tat dei dege, Bishnu ra wang ki ge, penâu benai, Bishnu ra wang ze du, hangna ze sam mpaube ne, mpaube ne bam bei dege, anui de ke kachu mpau, mpau sang di ga meramme kemui ki ge gu pelei chi ta di ga lei bam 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 da, sam mpau kemang di ga. Chigume luage penâu benai, Bishnu ra wang lei mpau bam bei ge, kecha ra wang wangme chi mak chu lei. Chidege, kecha ra wang ne, Bishnu gau, Bishnu gau, ku bi ze. Chi mak pei ga, ning ga le, ze wang lu ze pepi ze le pi ne, kecha ra wang ga ze, chai kap kai bi chi lei. Dega pring, ting kedei ngai da. Naiga, chebi ze, pera ta ze tew bi lei se du, Bishnu ra wang ze pera ta mak se lei. Hei, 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 nang pi tew sang di lau de lei. A ga kechibe ge nang pi chai bei, nang pi bezam tew mi tew mak lau ze pie lu ze, pechu tew ntau ai lu. Hedui kuak kechak kuak tew pa lu, hedui kanchibe kai lu, mâ pa peri mi ba kai lu ze, kecha ra wang pi hui che lei, Bishnu ra wang ne. Pera ta me le sui ze. Naiga chine, hei, apeu, Bishnu ra wang gau, nang ne ai kedeirei ge, ziemmena bamme lei nang e, nang ne anui chu keringme mpui e tei ra peu lei, nang ne kedeirei ge anui du nsi ra keu ra lei ze, kecha ra wang ne rang ai che lei, zai pa ning ketak ai che lei, chize apau rasam ze, nda kedeirei lungkeu rang ka gu rasam lei, kane ke sakeu ge mak ka, ne ge ne tew kam ni lau da ga da, ne se mak se e, kane nemai ye kedei pereime gu, Srimad Bhagavad Mahapuran ze kia wang dege, chi kia dau lei. Chi kia dau dege, ne ki gu ra ka leu ge ze ngking ze la leu ta de. Tingsang a lung, pui kang gai kang, keda ye tu e. Peting peta i rabe hangge, Hera ramme ze anui keringbe pui, anui ziemmena chu wai rabe hang, Hera chu keda wang se lei, kacheu lei. Anui lei rang ne king kua ze he. Kechang wang ruai di luang putu, bu wan ra ta a ning keda ye tu e. Kechâ ra wang le ra wang ze. Keda wang ruage, buan ra wang i lang de lei, buan ra wang ze, a ning de lei, ze rang wang ze lei. Daga, Hera sam da ne kesa ke ta da kane, Srimad Bhagavad Mahapuran ge, Hera sam la lei kane, anai ki gu heleu ge ntuk ting lei. Chine, railangme sam nai, nâlangme sam tuk lei, kacheube ze, hedau gu lei, kacheube ze. Nangnui ning tau mei, ning tau mak se? Ning tau de he. Chidane, tingzeibe ting gu chu su lau, anui ne teilungbe ze, nda dei pe lei, Tingwang ne pei dibe rasam ze, nai ki tew gu lei, kacheube chi lei. Chipau ziegene, namai Tingwang, Vishnu Rawang ne, anui hang keringbe dui ze, pei dibe ze, kiam lu me leina, chai dai mak gu lei, ze, anui ziemmena hang ai i run de lei, kacheu lei, anui gu Rawang nam tang ne rangbe. Rawang kai ku, mai guai, mai thai, manga, gai rin ne, mensai hang gai e, mensai hang gai e. Ngking a lua di lau du gai e. Rawang kai ku mai guai mai thai, namai Tingwang, Tingwang, acheu kanume ze Vishnu Rawang de lei, Vishnu Rawang ze Tingwang de lei. Pa ne anui hang hingde peibe ze, anui ne, kia ze pechu num ze kelum lume leina, madau du chai dai mak lei, ze da. Manga gai ra lei, ze ze, Rawang kai ku mai guai mai thai, manga gai ra lei. Tingwang ne peikebe gu hingde kia ze kelum ze pechu num lu ma ne, madau du chai dai mak lei. Kacheu da, mensai hangge e, anui ziemmena hangge i run de lei, ziemmena hangge i run de lei ze, anui leu rangbe tuai de lei. Kane anui leu tew bam leu su problem ba chi mak ziegene, mi lung ge lei zang kau mei, kacheube chi mak ka ge. Aige keringbe sam anui hang pei di ziegene, hei Tingwang gau, ning gu keringbe sam ze, i run de lei anui ziemmena hangge, ze kacheu lei. Chine, namai pe gu keringbe sam anui lu tew lu bam leu su du, anui mei ze pumsei gene, pi hai ze luake ka tâtew mau lu bam di di lei. Chine ketew kenei du pa lei. Tingwang ne anui zu sam lei, kane anui tâtew ne anui zu sa lei, kacheu lei. Chipau ziegene, aize anui tâtew ne anui du pi aize kahereube luage du, hei Tingwang gau, achu tew namai se ri lau, i ning ziegene ringai ne ri lei, ze Tingwang dage anui pau kedei lei. Ai ring ni e pen ra ri o, Rawang gai mai lei. Gai tuang ti o, kai ni sinria, mam ni e, Rawang ban kau rui. Pe gu verses ke sua lei da. I ring nei ri lei, a suaga namai se ri lau, Hera ibe peu gau, kacheu lei. Anui ne tew kemau tew kemi ziegene, anui dage kahereube wang la lau lei, kale su du, peu Tingwang gau, ampui ge namai se ri lau, i du ringai nei ri lei, zaine, na keyibe dage i namai dai lau, kedei peireige i du ring, ze kedei peireige lung di seibe tâtew tei ze, a zeme, a kiduîme, a keluame dage du, tei ze keyibe liai nei ri lei, kacheu lei, pe gu samri mak gene. Chize chau ziegene se, nang ziegene, Tingwang ziegene, i a gum bam mai nei ri lei, ampui ge namai se ri lau, kacheu lei. Chine namai anui ringbe lua, ngau gu lua ga chine apau leu rang gum ze, anui keringbe madau ngau de ra mak lei, kacheu lei, ngau kena ra mak lei ze. Chize anui gu leu rang le pate tingsang lungpui hang kenu anui pechu leu ne tewbe ze. Aige anui rang a, Rawang ta lum, guang tu suang a bam ni e. Hera du num lu ma, ringbe ting du, heguang tew chai di mai du, heguang tew tui ze ringbe tew mak pe ngau lei, leu rang a kacheu lei ga. Kane chau gume, aipau gu ringting value chi mak ma, aipau gu du lu lak leu de lei. Tewse anui ringting ze ngau kena mak lei, kacheu lei. Chipau leu rang ne rang kedei lei. Tingsang a lungpui hang ne, aya keriu zai di leu rang da. Tingsang a lungpui hang pe pi bang leu ne rang ze. Gabi kau ring katuang, kau thai kuma, dam suang lau mak ge. Ndanai du sai da, i ze lu ke tang du. Hingmangbe pi bang ge ring ze, petunme chai di gum ze, anui ziemmena ze ring bam ra ndam tui me lei, kacheu lei. Tingwang du num lu ma ringtui makbe ringtui lei se da kane, anui ringting mei ze pum za, ringtui bam ra hangge, ’ndamtui me lei, Tingwang ne kacheu lei. Pau ziegene namai anui keringbe ngau lube luage, anui chu Tingwang ne ’nzuak kai beibe luage, anui lungnie de tew ta ke lei kacheu lei. Chipau hangge i ne leuruang, again, tew ze bambe, amna tew ’nsam chi lak ba leu du, ’ngking sam mai le lau, sebe i nui da pau lei. Page number 26 gene ngau diu da, apau leu gu tei lei nang gene. 26 ge ngau gu, aige i ne leu gum tew de lei. ’Nta zu gau, Tingwang ze gu ze lung lau, ringbe heguang ze ngau le ra, pei ’nsa lu lau. Ringting te bam ze, lungnie de tew ze ra, a lung neu zun lei. Anui ringting i ze Hera, Tingwang dam gaibe, ngau kena dai me lei. Tuana kelomo, tuana kelomo. Cheu ze ne leu tew de lei. Anui ringting dam tew me lei ze, anui leu rang ngau lube luage, chuna anui ringting, Hera Tingwang ne ’nzuak kai beibe lua, ’ntau zu kau, ana anui ringbe ting ge ze da. Tingwang zi ku lu lau, ringbe heguang ze ngau lu ra hangge, pehî ze anui ne kibe ’mpui ge ’nsai lu lau, ringbe ting za cheu ze ta la de lei. Anui ne tas kan tabe tai nu ze ringting a gai de la. Hezau sakbe ringting ge lungkei nu ze ta bam di da, kibe ’mpui ge anui ne ’nsai lu mak kane. Kane, chai di mai na, wang dai lau ku bi le le ring wang dai mak sui he. ’Mpau pai leu ne rang da. Haiguing ne gum leu tew lei ze nda, i, aige bang sa da, haiguing gu bang lei sa, sui ne ram ne sam te pe bili gum ze. Haiguing leu ne ram le di chi lau ai ya me. Haiguing leu ne gum nang se la, i du ti chi tim la kane he. ’Ngkam le pei ma, ram ting gi wang chai ne. Chai ne me la, himhau chai ki hing kum ze pa. Kelemai, sui lu lu bui la ze. Ze, ai haiguing ne, peram le pui ramme sam bam da dege. Kechuwang nei ku ramme. Sam bam dege, haimena chu lu ra mak sui, haiguing ze. Da pa wang ra pui hangkat tua, mui ze leu sui ki ge chau, i wang zai ne. Mai ka chau chau me, achai sui pak nei mei, sui pak lu lau, i cheu ne, nang tat lu nui, pa hungpui da ra lei kau. Ya, pa hungpui ne ra lei le, pe nâu lu ra pui du ze. Seu ga, haiguing ze mui ze ge leu ki tat wang ai ge. Lem ra man tau tem la ze ge. Ntau ze samsa, sa lu dege haiguing ze. Chau, chau chau me lu mai ka tau te ne mi ngka lui gene ni achai su lu ni, seu bi ze. Dege lem ram ze ke ke tu pira, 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 wa bam lei gu nia si e. Pira, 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 pira bam ga, ni hu te pe ma bam lei sui. Ku lua ge ze pa ting na rang ai ni pui de. Kai da bam lua pa te ki wang ai lu, pa lu kesang ra pui ga, rang mi keu rang ai ni sui pa de. Hega wi pui za wang nei mak lui te nda le le, ayam bo ne zua pa mak ta ga. E sui nui ne tat pa ku ga za sui, i ntat te ra lei, sui tat ti lei kau. E sui tat ti ga. Haiguing ram le pui ram za, ye kenu cheu lei na i lei tat ti tau ba, i ne tat ti tau ba ta lei kau e. Chine, chipau gum za, haiguing ne le te kau. Ngkam le pei ma, ram ting ging wang chai ne ze. Aipau ta, keching rasam haiguing so ching rasam tew ndai kau. Kedeirei ge, naimik ra wang ne, neupei dang a tat lu ze, teiwang lu ze, pe pui suage, pui ga, neupei teiwang la lei ze, rangwang mak gene, chi gan ramme ne, a pui da i wang la lei, cheu ga, chi pe pui ze la pei di ge, hepa tew ge le, hepa tew ge le ta se lei. Tia pe na singbe, naimik ra wang, neupei dang lu ze teiwang mai de ga, a pui ga i wang la rei lei, wang la de lei, bi ge. Duai ku ram ne chu duai lau se. Pa ne pat pie mak ta di a, pat pie di ge pe ki tai ge gua ga leu se lei. Chine hei a na gau, a na gau ku dai leu su du, naimik ra wang a, tinggi wang de sui he. Ku dai be su, li keu de la ka sui. Chigum ze, che gau haiguing ne, chipau mai gum ze, ngkam le pei ma ram tinggi wang chai ne. Chai ne me la, hiu ha Kele mai, sui lu le bui la ze, ze, pa kebe mai, anui sui lu leine he, acheu ze chai sa kai ta che lei. Chigum ze, chai sa de la wang dai ra mak sui he. Chine mpum pai ne rang lei, namai anui ringting ngau luage le anui, mâ ibe peu ra kau, chai tat ti mai na, anui, wangkeu dei lei di rei gene ta ibe tew dei lei le, ngkeu dei la ke sui. Pau ziegene, mpum pai ne le tew da, kechai sua lei, melen wangkeu dai la lei. Kechai sua de chi, kenu a kim le bui lei. Ne ramme chi le tew lu da. Chine na kai rasam pau wangbe luage du. Anui ringting zua kai bi luage, anui ringting lung ni de tewbe ringting a lung ta ke lei ra kam gau. Ndai mai nang i chai mui chi me lei, ringbe luage. Anui mâ ibe tew lu da, rasam ibe ngking lu da. Anui li lung li lu a, ra Tingwang na kungme chang ra. Anui tew ke lei, zebe ze, anui lu rang lei. Tew se, katewbe ne ze, luana ngua me le anui ringting. Anui ringting i ze, Hera Tingwang dam gaibe, ngau kena dai me lei, tuana kelum mo, tuana kelum mo. Namai anui ringting ngau kena ra mak chine anui na ring bam luage, Hera du hechi lue, Hera chu tua ze anui, misui ze anui lung ra lei, zebe ze, English sa lei. Pau ziegene ai, Rawang dam tong gu related rei da, anui hangge i ze ndamai bi luage, kedeirei ge i tei tatew ni de lei, kacheube ze, nang kahereube lua, kanrabe luage, kahereube gu lungning ze sawai ne ze, ibe i a zeme du, ibe tatew re lei, zebe ze anui lu tei ke lei, aipau le rang lui ne rang gum ze. Tingkau tu sa ni e bam kai ni mak ge, Rawang kai hau bam kai mai rui ringsang guang tu hang e. Tingkau tu sang ni e. Tinggîm ge anui du, Hera ta ibe tew lu ze, lim ra, kin ra, ze bam nei lei, ai kedeirei ge lungkeu dai nei lei, kacheu lei. Anui gu hingde gene lei ze, ring tane, rehei sang dege ta ibe tew lu ma, kedeirei lungwang dai mak ze, Hera chang ze bam de lei, kacheu ze, hingde bu keroi lei. Chigum ze, i Hera nung lu ze, tinggîm ge anui du kin ra, ze Hera ibe ramme, kin rabe gum, i du kin ra bam nei de lei, ai kedeirei ge keu dai nei lei, kacheu lei. Rawang kai hau bam kai mai rui ringsang guang tu hang e. Tingwang ki ge, chugume Hera nung lu ze, wang ze keu di me lei na. Ring tane, ring betin makbe guang tew bam de lei, kacheu lei. Hera chu nung lu ze keu di me lei na, kedeirei ge wang dai ta di ze. Chidane namai anui chipau gu sam bam ge, chipau gu keringbe sam ge, ngau lu si lu anui du, ring betun makbe gu ngau le ra hang ziegene, aipau le lung sam bam ze anui su i explain tew ke le lei. Zai pe kang gene ngkeu dai da. Gai ra ga, gai lu, mai ring pui san ku ni e, guang tu hang. I lei, Tingwang ki ge bam di me lei na. I lei, ze da Tingwang ki zai, zai, mai ring pui san ku ni e, i ring tane, Tingwang chu kelum bam nei lei, kacheu da, ngkau hang da lau, guang tu hang, tingbe ta ring betun makbe ngau ra hang ziegene, Hera chu kelum bam nei lei, kacheu lei. Kane anui a, hereu wang mai runa kakelum sui, chimi chima. Na misui mai du ai na chui kelum bam bam mei. Pi ke rune sa ka lua ngai ni lau lau. Hera du ngai la kai ni lua ne ta kesiam lei te, Hera du ngai la kai ni be lua gene, mâ le ga, Hera du ngai la kai ni lua ne, ge dia tew lei pa kai di, Hera du ngai la kai ni lua gene, mâ mâ pe ta tew ramme lei tew pa kai di, chi Hera du nia ngai ni sui e, Hera ba zu mak pau pau lua ga nui. Tingwang lungsangpeu du ngai lam da. Chidane, Tingwang lungsangpeu ne anui ba pei zu bam lau, kacheube ze, anui chi ra hangge chine, pechu anui ring ta, ring beting makbe ngau ra hang ziegene, pechu ane mai sang ne anui kelum ze le tew ra lei, kacheube ze anui, aipau le rang ne chi mi a lei. Chine kau hangge kelum mak se, zina nang lei mak ke ga ba zu ngai da namai anui bam la ni, nui achu hung sang la da, peting keda anui bam rua bang mei rua mak ku se. Rua mak da, nchuane anui lei keu dei de ni, nui lei zu le lei, zu gim lak lei dai lei keu dei da. Chidane, aigum ze zina kedeirei na, anui chu hung giabe leu lei, Tingwang ne hung gum la hung me lei. Nang achu hung leu lei ya hung dam se la kane, Hera Tingwang ne pehungba, nna lei ai bam, chuna i mpui ki tat lei bam, a king keu chang lei bam. Hera mi chu rua bam sui e. Chine, Hera du nang i nnum di za, zina ne pehungbe peibe sona, Tingwang ne peibe pehungba di lei, kacheu lei, ne ki lei rang lei. Chine nang i Hera du nnum di na, meramme mâ pei a gui se lau. Zina ne acheu hung pei a gui se lau. Kane Tingwang ne pehungbe zina chang ra, anui tâ peling tew lei kacheu lei. Zai pau lei rang lei gum rang lei ni. Anui pei mak pei ga mi lung lei da kane, Ravguangc dam tang lei lui ze anui sui a nang lei da. A ta zau zian lungsi ni na Ravguangc ku ma ruane. Achu ngau nggia bam lei se du, Tingwang gum za chang lei, zina nai kacheu lei. Tise pelon sang lei anui da Tingwang, zina la bam da chi la lei. Tingwang runne lei anui chu bam da chi bui ba. Pau ziegene, Hera chu anui nnum ra lei, Tingwang runne lei anui chu ngau da bui ba. Chine Hera ma kam ge anui wang ze pelon sang lei, mi lung ge ning ra lei. Aine chau gume, pe dage kahereibe ga be kau. Chau gume pe dage kahereibe ga kau. Chau gume pe dage kanzeibe ga be kau a, Tingwang chu ku ze kelum lei, kacheu lei. Kahang gai mei guai mo, Ravguangc kai gu mak ranne, mansai a kang silang karui, Ravguangc kai gu tue. Kahang gai mei guai mo, i sa gai da. Pe dahangge rui mak se bamme leine, Hera chu ngai kam se lei, ning dau se lei, Hera chu kelum ra hangge. Kane, chugume kau, pa hangge kahereibe bamme kau, ziemmena ne Tingwang chu ku ze kakellum se lei, ze acheu lei. Chine namai lei dai le, zena kekieme misongga bam leu lei kane, penui dage Hera lu tau makme kahereibe ga ma, aipau gu du keringbe di sa ra hangge, wang tau lu mak lei. Anui age wang lume bau a, Hera ne Tingwang ne kelang ai lume bau. Kesam keringbe lu tau lu e, pe dage wangchang ra hangge, anui pau kergabe pa ne, ingnang gai lei bau ne, aipau sam lu lu tau de lei. Pau ziegene, aibe ram leine, lungsangdui ge, mina changbe ne ntau lei, kane, lungsang a mina hangkat penai, hangna da lu ne ntau lei, kacheu lei. Chidaze hangkat penai hangna da gene ntau rabe gu, sambam pi wang de ga, anui misongga king bam leu se du, mi dage lu tau lak tabe, na seu da, na ne ne pe lei da, sa ba sa nung tu la, kacheu gu ziemmena ne, anui dage pui bam lei. Acheu di mak gu lei ne rangge leu su, kedei peirei ge gum ziemmena, lungme sie ge gum bam ziegene. Chine anui aibe ram leine lei ze, anui chu nting chi lu ra, Ravguangc dam tong leu gene, anui du ripat kaibe gu leu rang ze tew ze anui kellum bamme rimba du, anui chî mi zaine, ziemmena ne, nang ne, chu hung la leu, hung mak la leu, Tingwang ne hungbe i zang, ziemmena ne kehungba, permanent mak lei, kacheube ze anui chî lu ze, mi lung nei mak la lei. Anui mi ning mak pe, ziemmena ne tew di ga, Hera du ngai zing ni mi ra ta pat pat ta kane, aseu ai di mak ge, anai ki gu leu rang lui ne su gu ra lei, cheube ze, anui sua sa lei lei. Chidaga namai anui, namai kai ge, i ne, tewchi ma leu su bang sa wang ze bamme luage, hebang ze du, mi pum pai ne sa keu tia kau. Hechida pe ku ma. Ndan di ga mi pum pai bang sa ba, hangseu kia kine sa da keching ne. Kane na hangseu gu platform lei wang ta da. Ketewbe ne bang gu platform mai ge teleu kede se ra ne di za, anui chi ab de lei, mi ki rasam ga mak ra, mi ki leu rang ga mak ra bang ziegene, aize pe gu platform kat kibe, Hindi le si gene gu me roi da, aige bang ramme leine point point ne lungkeu diak ramme, anui chi ndua ta bam ramme hangge, roi lei ze bang le si, sam gu ndu aibe ge anui ngau di u lei. Chiziegene namai anui lungsangdui tewbe, hebang sabe a pe gu platform ramme ze, conference mai ne anui sa wang kam la ku lei. Pau ziegene a gu platform teleu lu ze, mâ keu anui hangge, mâ hebi lu buibe, sa chibe ne sa bibe ngking lu buibe gu, ge anui bam ra ziegene, ai anui sua sai dei. Chida aige anui wang gu bamme ruage, Herakambe ruaga bam tui ra lei, kenung ka lei aige, ai tui sai da ni. Anui gu si hepeu ne, bam tui lungsang benai lungsang mak paî ne ngau lei, ze pa sai da. Aige du ne, apau gu ai ya pe poine lei lei. Zalomai kellum ki ge tat tui mak ku ram du dang pa pe lei. Ya e lung ne lei. Ne ram zalo ke ze mi se mak se. Kellum tui lu ai na ta tat ku nia mei mak ge kellum tui mak su ya. Mam doi ne sang ne tat ti ti mi. Mam dau ai ni di ge, hangsia lei, cheu mi, ndamai lu lei tat ti ti sui. Zina mi ngau ga bang se pe tew lu da kena lia ma, ku chang di mi. Katew mi cheu ne lei tat ku la sui. Kane aipau gu mpui ge, hereu lu su reu lie che lei ze me gau. Apau hangge i, danai ze lu ke tau hangge i, bang sa tui lei, che da kane, sa aige kedabe sa ne ngai lam ne, aigene sa ra pe kie bam lau ga. Chine mi mâ tew gu lei, chi lu ga, tewtui a kacheu lei. Ne wang lu ga ngkingtui ra se lei. Ngkingtui makbe gene hingnam ngau mak pe gu, hebang ze anui chi a ngei sa lei. Ndan ting ge ziemmenapeu, kelaksia sang bam chi lei. Kelaksia sang dege pa, mâ dau ga, i du kela i lu mai lei za, duara tew ze kelum tew lei, pa cheu sai se lei. Duara tewbe cheu lu ne ram bak lei, ya me ne. Chera tewbe, zena du kei tewbe, kei tewbe lei, acheu bam dege, hera ze seu di chi lei chi ze. Seu di ra dege, pa ze, apau, acheu lu lui gum ze, mi ne kela i hang di dega, kei tew bak ta lei ku pa ze. Ngai ne ze, kela i hang na kai ze kei tew mak ta se lei. Kei tew mak ta di dege, hera ze, azangpeu ze kela i pa mai na, zena ram chu kei tew ai ne lu a, tew kei tew mak lei se, kacheube, hera za sui, dam pa kai ni ba seu da ga. Pau ziegene, hera ne, aigum tew kedei se lei, pa ning tau ra hangge, tew gu lei lu, tew mak pe ta za, aigum ta lei, kacheube chi ra hangge, hera ne pechu ketew kedei se lei. Dage mai ka mai, we kedeume, pe na meipui napeu du ngua lu, pa li de ra hangge ngua tat se lei. Pa li de ra hangge ngua tat ta dege, heguangpeu hangkatpeu gu, kechâk ze meram ne ga nibe, ge ze, penai chu ngau lu dege, ndamai ni che lei chi ze. Ndamai ndaga penai chu tui wang lu, kebangki ge kai na. Kebangki ge kai ze bam luage. Keguangki ne, takpeibe ze, kechei chei run takpei che lei. Daga, kenu a pa kela i hang di da nggeu bam sui e. Kane pa nzei he di ga, kenu kela i ze tew nggeu lube gu chut ze ning ai lu e. Nzei sang di e, kebangki ge taktew ra kai pa zai ne. Kecheîne tewpa daga, pechapeu che ze pe na meipui napeu he. Chisang tew zu pa kualak di pa ne tew ni ni che lei. A pa cheu tew bam ze. Kau ze ne ngau lau dega, kenu pa kela i pa lu ai ne, i kei gu lei kacheube sam tewpui makbe ziegene, hera ne pechu petew ra cheu kedei se lei. Daga pa cheu ze kelak sia kesangbe gum de kebangki ge bam lu ze tew ra du ngau lak te, keu na bam ni se lei kebangki ge. Kane apau gu moral ge, ai kena kechum lamui. Acheu bam dege pe ki ge du, kela i hang di ze, pe ki gu, heching gu, heching ne tewbe box la sui he nsung gumbe. Chipau tewbe ge rangkâng kaipui hang ai dibe ze. Pe nâu benai, pe na meipui, mangge tat kai di chai ne, pe ki gu box room ramme ga tat ran ta se lei. Mipau sia wang ga petui de lei kacheube ze. Mâ tew ga petui pau sa za lei cheube ze. Petui pau sa pe napeu nai ga, pe na meipeu, napeu wang ta de lei bi chu ge, aya tew ra sa ra ga keu di bam ze, kechak bambe box te du puat ta dai ga, pe nâu benai pe na ze mâ tew ra ga hung che lei, penai keu na bam ni lungki gene, riam keu de kam ni che lei pe ki ze. Kela ibe heu ra ze. Daga, kenu na ki cheu bam gu mak ka ketewbi ne se, ketewbi ne se la ge. Pe nâu benai pe na ze du, bhikhari, paine, mâ hatew rua la ge. Pe na meipui ze. Miramme ne Tingwang chu, kela i lu ze, keitew ze, hera kakellumbe ze, chipau bam ge tat dau ai se lei, ki ruabe luagene. Na ki ruai luagene tat dau ai lu dege. Ta lei, nang du aigum ze, a ki ne keitew aibe gu, tebang cheu da, prasad, nang du ndau ai le lau, ze pei bei dege. I du acheu nei sang lei, cheu dege. Nang ne acheu nei acheu lu lau, kei ai lu lau, ze rang ai bei ge. Pa pelung ge pesui sang, i du, a zeme du kei ai gu lei, hera kenum ram du kei ai gu lei, ze pa, acheu ning ai lu tat la ge. Pa, pe ki du meramme chu, pe ram gu ze meram chu, a ki gene hera kelum tew lei, kelum tew lei, rang ai lu ze pa mâ ha le se lei. Pe mâ ha lu ge pelung i pui a pei ai, anui gum pelung sia pui a pei ma, pelung i pui a pei ai, pelung sia pui a pei ma, pelung i pui ram ne pei ai bibe ne, wang lu ze hera tew ze kei dega, kei ra tew dega, hera peirei ne peu sam tew pui ra pe nang ne tew ai bibe ze, kei ra tew dega, zina kekime wang di se lei. Kerai lua penai rene leu tew bam da kene, na kai ga kekime zina wang se lei. Wangpui ting ai penai gu, hera suage, hera tew ra hangge tebang kaibe zinau kei ra hangge heu, prasad, bhog kaibe ze du, ki kesang bam se lei, dage. Chize, tebang ze, kelung tewpit kai lu ze, haimena du nzi wang kam mai lu ze, tewchu dege. Pe napeu benai pau ge sa ta hang dai ze, pe napeu nai, pe peu du ze bang bambe luage, rasam ze cheu sam tuk kachang de anui chi wang ra hangge king ming king a da. Heguangpeu mang gene, heguangpeu ze kekau ra ka, kau ra ka la leu ze. Kau tewbe ne i kau ra ka lau, Tingwang ga chu rang ai lau, acheu dege, Tingwang ne pe mang ne rang se lei, wi guangpeu ne, hega makpeu, kena du ze tui dadege heu. Hega makpeu peu du ze nang ne tui lu ze keu na, nang ne re di ziegene, nang tâtew mau lei, guangpeu du Tingwang ne rang aibe se lei, pe mang dakme ne. Chiziegene, heguangpeu ne, cheu lei ze na, penai du ’mpat kai da lei ze, kebangki ge lu ze, keu na, a ki ge nang a gume, a gu kebangki ge reu bam mai di ze, achu lu nai lau. Nang nai a ka ga ku mak lei kane, anui ne chî mak bang ai nei da ze, keu na nang nai tâtew ta dibe gu, pemi za i ne peipui de lei ze, kechâk ze, box lung ge kai lu ze, zangpeu du pei se lei. Pemi penai pung lu tat dai dege du, aige anui chi abe ra lei moral, nei nei sa mak ra gu he. Hera ze pelung pedeu wang dai, kenu keu lei lu keu mak zene, kelaksiabe ge keu na bam mai di da. Kane pe na ne tewpui neibe ge, heguangpeu mangme ne kakai dai na, pe rasam ne chîng tu rang ge he. Pe na ne kei ze tew dai ga, heguangpeu mang gene, pepeu du ’mpat pa ra hangge tew dai na, pe na, pe na chu. ’Mpat pa kai dai du, pepeu ze anui nei sa dai se lei, kechâk bau ze pei bi dege, tei lu pe, henei gene chuai ra kai dege. Hera ne zena lui tew lu wang dai ze, nang nai gu box lung ge kau lau, acheu dege, machut ramme lei, cheube se lei. Kechâk lei cheu da na ang du pei lau seu da ga, teku mai dai di a pau lu ge du, machut ramme lei, cheube se lei. Machut cheu lau ge kera chut ramme, megau chut ramme lei, cheube se lei. Daga megau chut hangge mi a tew ’nta se lei. Cheu lu pa ta ta ga, penai nei tat lu pie da dege, box kau pie dege, machut nia ga leu cha lei kechâk che. Daga katewbi ne nai gu machut nia ta se, kai ga, wipeu ze zena mak pe da, hera ku da. Chidane kei, pa mâ tan deu ma lau rei, anai pie dai di kelei ze, penai peu tat dai ge, hingbang ge ’ntau kua la lu chi lei. Chine hei, nang zena peu gu nang, zena mak lei nang hera de lei. I ne nang suage, tekum ze nei nei sai dibe gu ze. Machut lei ra di ze, machut mak lei, heguang ne nang pei gu de lei da. Nang ’nggia ze pau kechâk teleu de lau, kacheu se lei. Chipau ziemmena peu suage, chine kechâk teleu deibe se lei. Chidaigum du miangge mâ ibe ngau luage, nang ki ge rang kau sam lau laube ga lei, kacheube du, hera ga tui chi se lei. Nang ki ge tew ra sak ra, ’nseu ge puiting ai lu le, class ya puipeu ne rehi pei lau, ki ngau ge, ga lei, kacheube du ga zu chi se lei, aigume bang ne rangbe ze. Chidane mi ki ne bam di za, kareu puipeu mâ pei ra hangge, aigume bang ne rangkeube ze anui chi a lei. Daga chine kechâk teleu deibe, pa poi lu, wang nei gene wang dege. Pepeu benai, pe na mei peu wang dai la chi lei, mei napeu wang dai la chi lei, de de ne sai bi ge. Chi penai nga na ka yame sa lei da, anui chi ra kelum ki tat tui ma gu chi rang ge heu. Da chine, prasad ze, tew bam chi lei, pe nâu nai nga, ai, pe na leu pui ze. Merama sa ma tat kam di. Penai tew bam ne, pe napeu nai pepeu wang dai la chi lei, be dege, pe nâu ne, pe gu hegum kuâ ge, prasad kaibe ze. Tew kam mak ge ’ngking ai ne ze, pe napeu chu dau ra hangge, pa wang dai di chi lei. Chipau ziegene, pepeu wang lu ze, pe napeu a sungkling ge keu di chi lei. Sungkling ge keu di dege, pe pui ne mâ ning chi lu ze, hei, a na ze hera kakellumbe tâ ze, luibe tâtewme rei lei, ze, pe pui ne pe gu prasad gum kuâ gene tei lu ze, ’nsapat dai ze, pe nâu chu chau lau, ai kakellumbe gu, luibe ria tâbe tâ ze, nang tewme rei lei, tew kam mai le lau ze, tew kam mai ra pei bi, tew kam mai dazaine, hera ze pechu ze, pe napeu chu ze, ripat kai ka dai chi lei, hedui Rawang ne teipat ka dai chi lei. Nangnui ning chi di la lau dai ze, rasam ze pat medai sa ruai ’nda ning chi, ’nrui tegua lau mi chin da kane. Chine kellum mai lu, a kei tew gu sa di na, tew ra, tew mak pe ziegene guangpeu ne penai du tui lu ze, keu na bang ai ’nda, zai bang ai bam le su lu pe na meipui ne, kei tew ra ra hangge, ha wang lu ze kellum mai bi ziegene, heguangpeu mang gene ripat ra tew dai bi da, wang kedai da, kane teku mai bi ziegene, machut mi ai di da, machut mi ai lu de, pe mau ki lu ze tei wang kedai da, zai wang dai luage pe na leumpui ne pe gu prasad, kakellumbe gu tuaidam ze tew kam mak pe ziegene, pe napeu sungkling ge keu di da, pe pui ne tei wang dai lu ze prasad ze, teibi tei waibe gene, pe napeu, pe na napeu du ze, sungkling Rawang ne pau pat kai kedai lei. Chidi la da ka he. Chidane, mâ tâtew ra ne pui ne, ra ni pui ne rang ze, mi sam, kellum chu da na, mi tuaidam tew gu lua, mi heleu tew gu lua kena. Meram ne ya lei, ya lei lu su, mi tuaidam tew mak ka ngai se lau, kacheu lei ne pui ra ni pui nang dia ka. Kai na seu la lau da. Aine kellum ki tat ti ze nu, nang zu lei mak ka, kakellum gu ra guang nam tau tew lu ze. Dingki ming kai tew mak ta na tat se lau, kacheu lei. Pau ziegene anui a, aigume gu hebang de chi lu mak ta ga, mi de ning tew tat ta, pelua lu gene mi chu ngua mak sui chi za. Kane pechâng ne pe gu reason na wang gu lei. Chiziegene anui aibe ramme hebang chi lu ze, kelung ki tat gu du chama, kandui bam du chama ke, anui petâu pedeu tew ra tat ka peta za, tew tingtui lu ne tat lei kacheube ze, English sua sa gai lei. Da i lei bang sa ting sang da, daze namai anui raka tewbe ze, anui agume gu ramme hebang ramme chi lu ze, raka tew mi ne ne tew tingtui lu e, meram ne anui du ngau ka'nchibe raka tew ra. Nang ne i ne ’nchi lu ma, nang ne i ne samdik lu mak kane, meramme anui du ngau lu ka he, raka ma chu ta ku me, kacheube da, anui lui labe ta za anui tew mak ra lei seube ze, anui sui sai da, daze anui guang tew tui rabe ta lei na, namai zai pum ziegene anui ne tâtew ra ku lei. Chine, anui keringbe ngau lube ze, hebang kangkingme leine cheu da, 50 crore ne zena du lui lu ku mak ka, kane mi keringbe da, cheu ze gai du da, 50 crore hi ra ziegene tâtew, tâtew lu e, hera tâtew ai ma, zene, kedei pedei ta ibe ke ke guang guai mak ke, chai ra mai ne, Zomongpeu ne ngkeu bia, ke, namai nang tat ra chang da be. Hei, i nang ge, lakchumpeu lei, langdaipeu lei, meu lei, Zomongpeu lun tai ta lei, se le nang lei, haimena, bang kinglum ramme, YouTube gene kangking lei chi lau de. Chine mi keringbe, crore ne lui lu ku mak lei, anui keringbe namai, hera ne ndamaibe za, pe mi hung kaksangbe, anui ngau lu ku lei, pau ziegene pau keringbe gu. Pum ze ngau lube za, misuibe anui ne Tingwang chu tuang ngam lak lei, pau ziegene, tang ge lei sai da, aige mi kinang che lung ne, herui keringbe nai kechaibe gu bang sai di da, aige se tau mang ra ma, ningnui ne lungsangdui tewbe ge ma, telungdui tewbe ge ma, chigene kekat chu lei, pau keli dai lau kaseube i sai lu ze, namai gu bang ga i ai ne sam kuloibe tew da, lui lei nang ze ne, ningnui ne kekat chu lei da, mpau ai ne lei, sai ne lei lei, apau chi ze i chi ne lei lei ben, bam zai lei i lei sai de lei kacheube ze, ningnui du rai da lei du i ne, namai gu sama mangge keda kaibe za, apau ria de lei kacheube ze, ningnui sua pau ai lu ze, saibe luage ningnui lu tau lau mei, lu tau mak lau mei chim da, lei lei ze, i namai gu keda aibe ta bam ze tewbe za, i ai kuloibe chang da, nangnui ki sui si si siabe sai la ze, ningnui ne lu na da, sa sa mak la lei du, nangnui ne chu lu nai ze, chana ne nai peting di mai ne anui, ibe samsa dau dai lei, cheu samsa lu e, ai ne sam kuloi pe da, haimena se kelum da, kelum.